Malawi Brief. Ndi anzanga ine ambiri achiyawo, anzanga ambiri neyo achiyawo, ndiso ndi anzanga ambiri achisilamu. Tifanda kulira kumangochi, nditakuuzani anthu akuluakulu akumangochi, achina Bauti, achina Mwakimbwala, achina Jabu, achina Adani, achina Kazembe, akuluakulu bambo awo Gerald Kazembe ndanali anzanga, achina Egis Yusufu, achina Tom, achina Fachi makolo, achina Fachi amene ajende anali anthu okuti ndakula nawo ine kumangochi pa Makawa, kumsaka kuja ndikukudziwa. Ndipo ngati pali anthu amene amayamika mukachitira chinthu sayiwala ndayawo, muyawo ukamuchitira chinthu sayiwala amayamika. Ndipo ngati pali mtundu umene umathokoza ukauchitira chinthu ndayawo, ine ndakhala ndayawo, anthu abwino kwambiri, asilamu anthu abwino kwambiri, ukachitira chinthu sayiwala. Koma pano ndikufuna ndikulimbikiseni musakhumudwe, chifukwa ayawo ambiri akusiyide Eastern Region munatenga mavoti ambiri kuvotera chipani cha DPP ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Iniyo mumaganiza kuti muthokozedwa, koma pano ndikudziwa simungabwere poyera koma mulira, chifukwa maunduna wande agawa, koma ino lomodzi osakupasanikwa, olo deputy osakupasanikwa. Munasiya kumvotera Chakwera, munthu amene analumikizisa mtundu wonse wa Malawi. Tinali ndi nduna boma la Malawi Congress Party la Chakwera zochokera ku Eastern Region, achina Ibrahim Matola ndi anzawo zinali nduna boma la Chakwera. Chakwera anapereka maunduna mdziko lonse la Malawi, paliponse panali nduna, kumpoto kunali nduna, Central Region panali nduna, Eastern Region kunali nduna, Southern Region kunali nduna. Koma machiona chipani cha DPP munachivotera munataya munthu amene anakusungani ndi kukusamalirani ndi kuvotera chipani cha DPP ndi Professor Arthur Peter Mutharika, lero akuyiwalani. Amenewo ndi alomwe, amenewo ndi alomwe, sachedwa kuyiwala, sachedwa kuyiwala. Ungachitire zabwino umaka, alomwe ena sachedwa kuyiwala, si wonse alipo ena alomwe abwino. Inakazanga ndi alomwe ndakotera ino kuchilomwe kwa Nkhonya kumulanji, alipo alomwe ena ngabwino amakumbukira mukachita zabwino, koma si alomwe a DPP. Ungachitire zabwino maka sathokoza. Munatenga mavoti migolo kuvotera DPP, kuvotera Professor Arthur Mutharika. Lero ndikudziwa simungabwere poyera, koma ndikudziwa kumene muliko mukukambirana kuti atimana unduna, atimana lo deputy, imene ndi DPP, imene ndi DPP. Mafuna ndikumbuseni anzanga, osamayiwala munthu amene wakuchitirani zabwino, chifukwa ayawo anzanga amene ndimadziwa sayiwala. Koma apa sinzochina kuchitikirani ndi chani, kuyiwala zazikulu zimene Chakwera kuchitirani, ndikutenga mavoti migolo ndikukavotera chipani cha DPP ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Modi ndikubafika pena ndikumaganiza kuti mudavota adi kapena MCP anangoberedwa mavoti aja, chifukwa munavota rimwe mkokomo. Eastern Region yonse munavota mkokomo kuvotera chipani cha DPP ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Kuyiwala Chakwera ndi boma lake la Malawi Congress Party limene lida kusamalirani inu alomwe ayawo, limene lida promisa mpaka nakukatenga ndrama kuti akupangireni msewu ochokera kumangochi kupita kumakanjira zonse zokhala mmalo, koma simunamvotera. Chimanga mukuchinena pano kuti chochokera ku Zambia, chimanga chija adagula ndi boma la Chakwera nthawi ya MCP.
mafuta mukaona pana akubwera matankala aja kuchokera ku Tanzania, mafuta aja linali boma la Chakwera linatakonza kale. Mu program ngati amene aja amatenga 6 months to 8 months kuti agwire, sangawatenga 2 months, satenga 3 months. Osatheka chipani cha DPP ndikuyitanisa mafuta amene aja sizingatheke. Procurement process imatenga 3 to 4 months. Chipani cha DPP chonkhala mboma 2 months. Chimanga mucho chibwera kusoka ku Zambia chija, chimanga chija andachipanga kale boma la Chakwera. The process was already in place kuti anthu akhale ndi chakudya. Chakwera anayika za mega farm, anayika za mine, anayika za manufacturing, anayika za migodi. Everything was already put in place. Ndipo na DPP asakunamizeni kuti atapanga ndife zinda profesa zidali m'malo mwake kale, tidazika kale kona Chakwera pa campaign amanena kuti tazala mtengo, tayika ma foundation, pano tasalira ndikuti tidye zipaso zimene ife tayika m'malo. Ndi anzanga achiyawo aku Eastern Region, msadandaule, msadere nkhawa. Chipani cha Malawi Congress Party pansi pa utsogolero wa Chakwera tibwereranso mboma 2030. Nene kuti anzanga abwereranso mboma chifukwa 2030 ndikupanga retire. Ndi msazayiwalenso, msazapangenso mistake yoyiwala munthu amene wakuthandizani, chifukwa mtundu wa yawo ndi mtundu umene umathokoza munthu akakuchitira chabwino. Anthu aku Eastern Region ine ndakudziwa ndinu anthu amene mumathokoza munthu akakuchitirani zabwino. Koma pa kaya muda atani kaya, koma mudavotadi inuyo, ine ndimakayikira kuti inu mudavota ndikuvotera chipani cha DPP ndi Professor Arthur Talika, ndimakayikira chifukwa simunakayiwala zimene Chakwera wakupangirani, simunakayiwala zimene chipani cha Malawi Congress Party chakupangirani. Lero ndikuziwa kumene mukumana kuseri kumukudandaula unduna sana kupaseni o deputy sana kupaseni mwina chifukwa cha VN yangayi ndakuti akumbukira DPP kuti akapangaso reshuffle ulendo inawo akukumbukireni ino anzanga achiyawo aku Eastern Region, chifukwa ndinu anthu abwino, ndinu anthu amene mumati mukagwirana mukupanga chimodzi mmapanga. Ndithokozeso kwa nonse amene munandifuna mafuna abwino pa birthday yanga. Ndibwereze VN iyi ndiyomaliza kupanga kuperekapo comment pa chilichonse chokhuzana ndi chipani ndi utsogoleri wa Democratic Progressive Party. Sinzaperekaso ndemanga iliyonse, sinzatusaso VN iliyonse, kapena kulemba post iliyonse. I'm done. Pano ndikuyang'ana chitsogolo. I've gone back to my political base and spiritual base and religious base. Ndikuzipangaso evaluate moyo wanga kodi ndale ndakhala mozi zaka 35 mundale. Ine ananga, akazanga, abale anga ndi anzanga zapindulira chani. Ndikukhala pansi ndikuyang'ana dziko linde ndalithandiza, dziko la Malawi ndalitumikira, koma ine ngati munthu ndapindula chani. Chifukwa sakunamizeni, politics apart from saving the nation is part of you getting saved as well. Then ndikupanga evaluate moyo wanga kuti in these 35 years that I've been in active frontline politics, I've been with Bakili, I've been with late Bingu, may he so continue resting in peace. I've been with my Joyce Banda, I've been with Professor Arthur Talika, I've been with His Excellency Dr. Lazarus Magatha Chakwera. Kodi ine Honorable Kenneth Chitatata Katolitori Msonda, Village Headman Katolitori, ndapindula cha banja langa, ananga, abale anga, anzanga, makolo anga kuuzimu apindula cha. Ndi ndikuzipanga evaluate ndibwera ndi ansala 2030. Shalom and God bless once again. Thank you very much for all your best wishes, birthday messages to me. I really appreciate it and I love you all. Good night, God bless you. Shalom and amen. Ken Nsonda kutipasira imene akuti VN yawo yomaliza pamene akufuna aziunike moyo wawo. Khalani pomwepo pamene tikhale tikubwera ndi zina.